Kalambay! Naragsak ngal daw kada tayo amin. Ingungutan mi nga dumdumngag kan mang tatarabay. Iti amin nga drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Adda manen surat nga naawat tayo katin tayo nga rod ibasa kan ekan biyag. Naggapo kan pagayam tayo nga naglingad itinagan nga barbon dato'y nagsurat. Siguro barbonan dato'y. Iso nga barbon tinagan na. Kastoy ti imbaga na. Dear Kalambay, naimbag nga oras mo. Nabalo akay di tawan 2012. Adamay sang anak may ti dia di asawa kat isote. Nagbalin nga kat kaduak. Idipin mo sayan di asawak. Idi bulan ti Disyembre. Nariknak ti nakaro nga lamin. Iso nga nagbiro ka kay ti human blanket ko. Kat siyamba, tada nang kayat kanyak nga ubing kan napintas nga babae. Rugyak nga rodan ti ag istorya. Kanya, nakadalos kan, salay nga nakaw. Wen tatang, nalabaak pa'y amin a kurtinan a. Nasaya nga raw, tapno nadalaw sto'y balay. Asino nga min aya ti bagbagayo asa nga ili yung tatang. Secret pa'y lang nga raw. Nagadong amuyo. Uy, nay, tuti kwarta day. Kagumatang iti merienda ka na masasidain. Tapno day pasango tayo ti sa nga ilita nakaw. Sige, tatang. Ay, kay masim tagluto sa leg. Tayo naksabtanan inton madamdama tayo bagbagan. Ay, ada kami na nakaw. Kadwak ti espesyal asa nga ilita. Naimbag nga oras mo, saling. Kastamat. Nay, agmano kamitan kiniglory, nakaw. Ni, aping agmano akin kwa na ngay tatang. Ubing ngam siyak. Agmano ak. Gawan na tayo so ti agbalin to. Amay kadwa nga inam. Anya? Nobiyak ni Gloria nakaw. Sa paila ko mata, magustuhan ni Gloria para kanyag, ha? Ay, sige, kay mga nun. Tadda pa'y papanak. Ne, papadam ngay. Di tabalay daan timiling. At damapan ko anang. Barbon, Labs. Di naksamot kayat di anak mo aparakan ka. Nanya ko maita. Isoya ti mga sawa. Sakmay. Labs. Di kagdanag. Tawan ti makalapad itin na yata. Ilaban tati ayan ayata. Glory, my labs. Nay, hapay nga aglulwa ka nga imay diti balay, saleng kaanakan. Ni tatang anti. Nangisangput iti babae ijay balay. Babae? Wanante, asawaan na kano iti mabiit. Kunak man no saanan ang mga sawa. Kastamat ti amok. Ngam nangisangput matan iti babae anti. Ingkay manungtan anti. Ingkay bagbagaan. Nga rod ngay no talaga akayat na pa'y ti mga sawa. Awan na balinta akanakan. Basta ingkay bagbagaan anti. Pangasiyo. Ay na, nasakit tinakam di anak mo. Gapo iti pa nang isang put mo itinubyam diti balahiyaw kabagais. Hey, nabiglalag na dyan kabagais. Hanggang patsik ang maawatan ng tumulang. Nagubing magkayam tinubyam. Wala. Kahit itin na lang. Kalkalpas tinibunay din na panabulan. Anya? Ay na, kasagsagpat na lagayam iti kinabalasang. Wala. Manmanutikas tayo kabagais. Senior citizen, makaasawa iti sweet eating. Ay, sapay ko mga rod at di na kanto panawan. Tanay, nagubing unay di pinilim. Di ka madanagan kabagis. Tamariknak mo't ngay ayatin na ni Glory. Di nakto panawan dayay. Mga nain saleng. Nakaluto ni nanang mo Glory. Nanang nga. Di kay lamabain amang ibaga iti kasna. Agpaisuma nanang monton ni Glory tayo kasar konton iti mabit. Di kay lamabain. Laklakayan kayon. Ng mga sawa kayo iti nakaubeng. Apay, di mo kaya't na mga sawak. Abay,
Di mo kaya't ngagragsakak. Ken kasadaon, no makiasawa kan tao. Ipaanaw na kanto ti asawam dito'y balay. Asin no nga, tikat kadwak. No, mga asawa. Saan kayo aparitan ang mga sawa manon, tatang? Basta saan kumamit nga ubing ngam siyak Ay nawan dakis na. Numabayin ka ang mga wag itinanang. Ayos lang, mate. Uray awagam latan itinagan na. Basta, jak kayat daya para kada kayo, tatang. Na. Sumapol kayo iti sa bali. Tay bakit ngam siyak ti pilyan nyo. Ni Glory ti ayatek. Isu lang ti asawak. Awan inubingan kan linakayan kan ayat. Basta agin inayat kami. Period! Dito'y tirumbang ayan dagito'y. Ni, apay nga enroar mo matandag iti gamit ko, saling. Hoy, di nakbirbir nga sanlatan Tain inaunaak ngam sika, Glory. Ha? Sana nga po tain sangpot na kanti amak dito'y balay, kat kunamlan asino kamutan amang birbir ngas kanyak. Apay nga ron nga enroar mo dagita gamit ko, manang saling. Awan space di taunag. Mabasaan magtudo. Sapay awan linong na ditiruar. No di mo kaya't amabasa dagiti gamit mo, iyawid mo ijabalayaw. Ha? Talaga di na kayat ti anak mo ngagbalin nga asawang barbon, labs. Bayam ta kasaritak tao. No kasapulan ngong tak. Aramidag Iso, kati mapatpatulokan. Siyak ti baos iti na ito balay. Labs. Wala, tito'y ka lang sila nakasarita. Sana nasayate kas tangar aramidam saling. Hala, yung nagmudagiti irwan mo gamit ni Glory. Iti anya aga po. Sali-sali lang di taunag. Nagadumot ngamin ti inala na agamit nan. Kunamit lan kagawaan ti sangapulo at tao. Yung nagmukuna nay, di nakpagpungtutan. Dayta tin sursuro dayta ababae ka na kayo, tatang. Manipod dimtang dayta ababae dito'y balay. Kanayon da kun ngongtan. Di dakpay kikanin iti kwartayo. Dayta ababae ti may ranrano diti pensyon niya. Ay nadya magungungay to awan tirasan. Napatpatagkit di dayta ababae ang siyang anak yaw. Agtalawak langan. Anya! Ay na, saan aka-anakan? Di kagtalaw. Sana nasaya at day tanga ibagbagam. Kun-kunak laang day anti. Tawan mo't laang ti amok apapanan. Bareng kunak no sinaanan ni tatang ko day Glory. No ibagak tikas jay. Ngam saan mo't lapta. Bye-bye am ngaminan Nagdundan na damutan. Agkasarda ka nung arudan iti mabiait. Wan nga rod. Amok jay pensyon ni tatang ti kinayat day babae. Jakpat yan ngay ayatan na ni tatang. Ay, saleng. Iso nga ipamuspusak ti panagsinada. Jak ipalubos nga kasarda. Iso nga biro kakman iti bakit. Bakit nga? Bakit amang pikot kin ni tatang ante? Aniya? Ay, nagluko ka ang salang. Tila'y bagbagamot. Di naktupay inarum ni tatang mo. Hindi ka ububing akpay lang. Itan tulakid dahil na bakit ako. Iso nga rod apikutin nyo na naingga. Gargaryen yun iso. Apay, diyo kayat ada kayon to ti mairanod iti pensyon na no agasawa kayon taon. Kilay bagbagam nga ubay. Ay na, pasensya kan. Ngamyak marami di bagbagam. Iso nga roda nagbakbakot na kabalasan. Tadya ka mo ti mangpikot. Kasta ka ti bagam kanya kaun. Ay nagluko kaan sa laing. Sapay umadaning ti kasarda nana. Jak kayak ngagkasarda. Ay na, di kalabay-bayan jay amam. Mayat kit di tapnuadan to kadwa na into nasawaan dakan. Jak makiasawa nana. Ngata. Di mo may pagati kasta sa lain.
Tasaan na mapagpakadaan ti panangasawa. Jakmat paritan ang mga asawa ni tatang ko ket nana. Basta saan kumamot ajay 18 years old na. Anyamot dayjay ngay. Ub-ubing yung siyak ti agbalin ang may kadwa nga inak. Nagalas akitaan nana. Kung may nakarukodan inton madamdama sa leng, iso di ka pumampanaw, ah? Ha? Apay aro ko dandak. Rukodan dati size, ti sikat mo, ah. Kanamin na yun. Daitan dati usaran nyo nga agabay inton kasarmay. Ano? Nukas na. Talagang ikasaryon dayjay a babae, tatang. Wala. Agdan na kami. Abay kayo tayo inton kasarmay, ah. Manjak. Ha? Makaabay. Nay, apayakas na ka, anak ko. Aklunam ka din ni Glory ang maikadwa nga inam. Nasingpit mo ti asawa. Awan mo ti madingar aramidin na kang ka. Nagubing nga rod unay para kada kayo. Kasla apo ko yun. Ay, uray. Awan bibiyang kau. Agin inayat kami nga ron. Ha? No patuluyin nyo ti kasar. Agtalawak. Anya? Sa anak amang rabrabak tatang. Aramidak timbagak. Iso ano diyo kayat ngagtalawak. Sinaan yun dayjay aglore. Awan man ni saling dito'y balay, Labs. Ay, wala nga ron. Manipod nalpas ti kasarta ka. Marmara po kawan day jay nga anak kau. Makonkonsensya akpay kit din o daduma. Agrebrebel din sa amad dya anak mo kapukan niya. Andan na kam ni Saleng. Amunan tinasayat kan saan. Kanayo ko mga bagbagaan. Nainawan dengdenggen na. Labs, Agawid to ano, makamirais. Pacheck, maawat na kan tumoy lang nga may kadwa nga inana. Hello, Saleng. Nasaya tayo mawag ka. Ayan, Mau. Apay, di kami lagawin dahin. Agawid kaming inton bigat tatang. Ha? Agawin kayo? Sino ayat ti kadwam? Kaduak tinubyok tatang. Ni Maxwell. Na. Adagaya man nobyam. Sino ngay day ta Maxwell? Yamamok to kada kayo, tatang. adeta, nakaluto akon, Labs. Nasaya may labs ta agturong kanon dito'y balay da Saleng kan tinubyo na. Nagamamon da nga ta itiday dyan nubyo na. Yak amaw. Mamuan tanto ano subang pweda labs. Nay, Tatang, ata kami. Agdadan, Labs. ala agao kan labs. Tayo na lukatan tiri daw. Tatang, iso ti ibagbagak anobyok ni Maxwell. Ay, agmanuak, tatang. Ha? Tatang kunakon, tadi tantumot latong palna. Iso nga inkuyog kun dito'y balay ni Maxwell. Tapag sasaritaan tayon ti panagkasarme, tatang. Wan, tatang. Ikasar ko ni Saleng. Tayayatek ti anak mo. Agure ka. Manutawan mo, manong. Kan baro ka, wano balaw, wano anya. Sigay. Sagay sa kasungpatan ti saludsod mo. Tatang. 75 ti tawan ka. Kanabaya, kanabaluak. Anya! Sige, mangantay pa nga raw. Sa tayo ito ituloy ti agsasarita inton madamdama. Hapay nga Saleng. Laklakay mga madayong ang siya tinubyaw. Kat, anyangay ko ma. Laklakay kayun tupay nga adayong ng ni Glory nga asawa yung. Di kay nalapdan idi anang asawa iti ubing. Iso adidak met nga rod pakibyangan ita, tatang. Ay ayatak ni Maxwell. Apay, di ka madanagan na nakaw. Sigurado masapa ka mabalaw talakayan ni Maxwell. Mabit yapi na dayjayan. Ay kat aklo ano mabalo ang kadagos.
agpada kami lakin ni Glory no bilang laang tatang. Ha? Masapa kami amabalo. Talaklakay kayumat nga adayong iso. Ay, saan ka kanya napilitan lang anak kinubyo itila kaya anak ka. Kaya mula tagibales kanyak. Saan, tatang? Ay ayatak ni Maxwell. Ay, jakmat nga rod maawatan tibagik. No apay alakay tinakainlabak. Iso nga ita, maawata ko ni Glory. No apay alakay tinakiasawaan na. Husto tay ibagbagada nga age doesn't matter, tatang. Talpasan ti kasaryo ka ni Maxwell. Wan tatang, sapay kumaa ta maawat yun ni Maxwell amanugang. Ta inawat kumutin ti asawa yun. Una, awata ko na. Tay sumagarod ti ayat makunam. Ang manyat kinayat mo ay ka ni Maxwell kaysa mga agpimpensyon. Kat ay ayat ka tatang. Saan mat akwarta ti pagibasaran iti panagayam? Kanyang iti plano yu itatanalpasan ti kasaryaw. Yawid nakakadin ni Maxwell iti balayda. Awan balayda Maxwell, tatang. Agab-abang dalaang ijay ili. Kunam. Sino dagiti kakadwa na? Kat dagijay anak na Ah? Makipagnanaed dagiti anak na kanapo ko na ijay abangan na abalay. Ken ni Maxwell timang tultulong ka dagiti anak na. Tawan mo trabaho dagiti kabalay na. Tatang, kadwak dagiti anak napukok. Ay, sumrek kayo Maxwell. Nagadumagayam ti gargaret yung haymay. Ewan, tapi napanaw na kami ni Jay pagababangan may tatang. Ha? Dito'y kami nagnaad tatang. Nagsaritaan mi kidin ka ni Saling. Di may papaniti da ita. Ni Saling pa ikit di tinang ibaga dito'y balayon ti pagnadan may. Anya? Sige, tayo nagmipay nagiti kagawaan may tatang. Kapay nga dito yung balayan ti pagnadan da Maxwell nga gama. Ingkuyog na pa'y nagiti apo ko na. Win tawan mo't nga rod pag naudandan. Ta pinapanaw da ida ija pag-abangan da abalay, tatang. Yan. Apay, diyo kaya ti kaadada dito balay, tatang? Pinagnaid yun to, pa'y ti asawa yun dito balay. Di pag naidakmat nila kay ko dito. Una nga, nagadaduda may. Ni Maxwell laeng nga rod, ti mabalin a pagkamanganda. Awan mo't sabali amang tulong kadakwada. Ay, anak kao. Ay natatang, di kay kumamot agbalin nga unfair Anya kumangay no agkakabalay tayon. May sa tayo mo't a pamilya, tatang. Ay. Basta dito yun balay ti pagnaedan da Maxwell nga aga-ama. Awan tinaramidak no di tinangawat iti pamilya ti manugang ko, Kalambay. Ngam idi agbaybayag hanak nga nakaano si sungada kami laangan iti hasawak ti limasin kat pimanaw kami ijay balay me. Nagbati da Saling kat kalpasan ti duwa nga tawan pimhusay ni Maxwell nga manugang ko kat mabain sa dagiti anak na iso nga pimanaw da matlaang. Kat idipin manaw da nagsubli kami manan kan ni Glory ijay balay me kat kadwa mi manan ti anak ko nga ni Saling. Mayat matantilin nangan da Saling kan ni Glory. Tanaawat na matan nga namin pinsan di asawak. Kat agkaalaan da matan. Isudan dag kuyog nga rumrumuar no kasday nga ada papananda. Alakastan, to'y nagsurat nga gayam mo, Barbon. Makais makmat iti nangyari kanya yung nga agama kabsat Barbon. Ngamuray pa ino kas tamayat latata, uray kas ano tinang nangyari iti kalabos nga kat naragsa kayo matlang. Nagbalin nga happy ti ending na. Tagkaalaan ni Glory nga asawam ka ni Saling nga anak mo. Sige pagsalamat akti panagsurat mo niya kabsat Barbon.
Sige kakabsat, itaman ng tinagpatinggante sa bali nga istorya. Istorya ni kabsat tayo nga nagling itinagan nga buwarbon. Ito'y drama tayo nga Kalambay. Insimpa para iti script ni Jenna Almoite. Salamat.